Хъобанмӕ хӕстӕг хус кӕрдӕг судзы. Зынгсирвӕзт ӕрцыд знон ӕхсӕвы. Бынаты кусынц зынгхуыссынгӕнджытӕ. Сӕ цӕст дарынц, цӕмӕй арт цӕрӕнбынӕттӕм ма рахиза. Ныртӕккӕ йӕ ӕххӕстӕй нӕма ахуыссын кодтой. Бынаты архайынц Алания лесы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хъӕды хӕдзарады кусджытӕ. Цӕрӕнбынӕттӕн ӕмӕ хъӕдӕн тас нӕу. Уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ведомство ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрад. Хусгӕрдӕг судзы 15 гектары фӕзуатыл. Очаг был вот здесь вот, отсюда все началось. Опять-таки, предположительно, это был человеческий фактор. С этой стороны пожар локализован, но работы еще ведутся. Там далее еще в 150 метрах еще есть две группы, которые также занимаются локализацией. Предполагаю, что в ближайшее время будет все потушено.